Es el del fondo, es nacer, el fondo, ¿ves? Ese. ¡Wow! ¡Voló, Karen! ¡Voló! ¿Viste? ¡Qué coño! ¿Sale o no sale? Ven hasta allá, vamos. Bajando llanta, está bajando llanta. Is there a car coming? Yep. Yeah, there's a bit of dust. Just a tiny little bit. Just a bit of dust on stage 3 of the Dakar. How hard is it actually just to capture the right moment and shoot it? Right spot, right time. Getting the shutter speed is the big thing. Otherwise, you just got a car that's just sitting still, and there's no atmosphere to that. You could just park a car there, and being aware that you could get run over doing it. So being safe.
there's no point risking your life. See if you can get air. Puta, vienen puta enseguidita, ¿no? ¡Corran, corran! Mira cómo viene este animal, Luis. El segundo corte de imagen. El segundo. El mini, weón, qué loco ese huevón. Cagó gente, huevón. Brother, qué caso ese. Está locazo, brother. ¿Quién está locazo? ¿Ese, no? Ese está locazo, y por el pellón. ¡Vamos!